شريك له ونشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله. اللهم فصل وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Ona zulmetmez, onu düşmana teslim etmez. Kim din kardeşinin bir ihtiyacını giderirse Allah da onun ihtiyacını giderir. Gölge düşüren her türlü şiddetten, nifaktan, tefrikadan ve şeytandan bizleri muhafaza eyle. Ey برادی او تشتا خود تعالی عز و جل شمرد او تشتا پیغمبر خدا شمرد علیه الصلاة و السلام برادی و ایکیتی لازم سروی اساسی سروی تمنی. مادم که مسلمانی مادم که بیرو بوری و محله یه حال هیچ اشتمت چاوه هم تبکین پیغمبر خدا لازم به مثلا حیات تازه حیات پیغمبر محمد. رب العزة عز وجل القرآن الكريم يستعيذ بالله إنما المؤمنون إخوة. إنسان أهل بيو باورية أهل باورية هر شخص إيمان باورية باورية وخدا و پیغمبر و ملائکت و کتاب و روز قیامت قدر و خیر و شر حاکم أو إنسان برای کیش کیله به کیش چه عقلی به کیش چه نسله به أو إنسان برای فأصلحوا بين أخويكم. لفقدتهم برای نبين حدود تشتاقش أو تشتاق بسبب حضور هوا دنیای آخرت به تشتاق به آخرت است. مثلا هم همین مملکت هر همشی دروی شرق مملکت مملکت هر تشتاق لازمه. حتی اول بار بدن و مملکت و پشتی جمی داری داری به حتی بکنید. ایو مثلا هر کی که دومی که هر کی که آیله که هر کی که سلالة hayat her ki belki haftalar belki farklı her ki azmalar geçmişler. Ama mehmet gibi olaylar elhamdülillah demek ki böyle Osman belki çıkıştı hem belki avrupa yaptı Arap böyle bir medet dani der medet dani çoktan elhamdülillah. Annesi gibi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam çıkaran diye la taqata'u ve la taqata'u. Müslüman'a dedi ki ben başka bir başka bir ne katil? Vakti Müslüman, vakti olmuş, kutubu katil. İşte katil ne kutu? Şokat insan Müslüman'a da sen onlara da bir yüzü bakın o insanın o ondan tarafını edip de tam kıymet oluştu dünyada yere. Ve la taqata'u şeytunu aleyhi. Her bir insana da çekilmesen, her bir şekilde sıkıntı gelmiş şekilde derdi, ne ne Müslümanlar, memleket İslam'da mutlaka insanın bir olayı.